UGMK жеке медициналық мекемелерде томографиялық текшерулердің баасы арзандатылғанын білдірді. Мекеменің маалыматына алайық, мындай чечим медициналық қызмат көрсетулердегі баалар бойынша менчик медициналық мекемелердің қатысуында өткен жиында қабылданған. Жиында елге көрсетіліп жатқан медициналық қызматтың сапаты және алардың баасы талқыланып, жиынтығында томографиялық изілдеулердің бардық түрінің баасын 20%-ға чейін түшіру бойынша мақұлдашуға жетішілді. UGMK-ның маалыматына қарағанда мақұлдашуға Reaktif Pharma, Medipol, Tomex, Shanshui Silk Road, KG, Alphamed LTD, Berdi, Medipark, Yurfa, Avicenna, Medi, Jena, Vedanta, Menchik, Medicinalik Mekemeler kol koygon, ал эми Cortex неврологиялык борбору 30%-ға чейин төмөндөтүүгө макул болду.